iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto'r wythnos hon. Diolch I chi gyd am ymuno ni. Croeso cynnes iawn. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef fyny plith ac meddai wrthynt, tangnefedd I chwi. O achos I dechrau na'i hofn yr oeddent yn tybied I bod yn gweld ysbryd. Gofynnodd iddynt, pam yr ydych wedi cynhyrfu? Pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau? Gwelwch fy nwylo am traed, my fi yw, my fi fy hun. Cyffyrddwch am mi a gwelwch, oherwydd nid oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn fel y canfyddwch fo gen I fi. Wrth ddweud hyn, dagosodd iddynt I ddwylo a'i draed, a chan ei bod yn ei llawenydd yn dal I wrthod credu ac yn rhyfeddu, meddai wrthynt, a oes gennych rhywbeth i'w fwyta yma. Rhoesant iddo ddarn o bysgodyn wedi rostio, cymerodd ef a bwyta yn ei gwydd. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr fy ngeiriau a leferais wrthych pan oeddwn eto gyda chwi, ei bod yn rhaid I bob peth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdana fy nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna, agorodd ei meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythurau. Meddai wrthynt, fel hyn y mae'n ysgrifenedig, fod y Meseia ddioddef ac I atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod feirwch yn foddion maddeuant pechodau i'w gyhoeddi yn I enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn. Gweddiwn. O ddiwyntad a thad ein harglwydd an gweredwr Iesu Grist, edrych arno ni nawr o Dduw, wrth I ni ymdywelu gyda fron yn awr mewn gweddi. Diolch I ti arglwydd am I ti ym mhob oes a phob cenhedlaeth alw rai fod yn bobl I ti ac yn ddisgyblion I thfab Iesu Grist. Diolch I ti am y deuddau cyntaf a glywodd I alwad ac anfonwyd allan I gyhoeddi neges y deyrnas.
Diolch i ti am ymroddiad ac esiampl y rhai ym mhob cyfnod a glywodd I lais, ac a fentrodd bopeth mewn I fuddod iddo. Diolch I ti am y rhai a gadwodd y golen ddisglair mewn cyfnodau tywyll. Diolch I ti I oleuni a gobaith yr efengil ein cyrraedd ni trwy'r rhai fi gynt yn ddisgyblion da a dewr Iesu Grist. Gwyddiwn dros ddisgyblion Crist heddi, dros yr eglwys drwy'r byd, dros yr eglwys yma'n lleol, ac yn arbennig dros y rheini sy'n cael eu herlyd oherwydd I ffydd. Cadw'n ddiogel o dad yr rhai sydd mewn peryglon, mewn caethiwed, unigrwydd ac ofn. A rhoedd i'n sicrwydd bod I bywyd a'i gwaith yn ddiogel yn o ti. Gwyddiwn am ras i'n unau ymateb I alwad Iesu ac ymroi i'w ddilyn a'i wasanaethu. Agor ein llygaid o dad I weled yr Iesu, I mestyn a'i gyffwrdd a dweud I ni ei garu. Agor ein clistiau a disg I ni wrando. Agor ein calon I nabod yr Iesu. Gwna ni'n deyrngar i'n galwedigaeth, yn frwd yn ein gwasanaeth, yn eirwyr ein tystiolaeth, yn unplyg ein cerddediad, yn ddisgyblion da Iesu Grist, ein hathro mawr a'n harglwydd. Clyw ein gweddi o dad, a madda I ni bo bai a phechod yn derbyn di, yn enw Iesu. Amen. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, diled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda I ni ein diledion, fel y meddywn yna i'n diledwyr. Ac yna arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag y drwg. Canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Car
canolbwyntiwyd yr rhan fwyaf ohono ni a 5 synwyr. Y synwyr o fedru gweld, clywed, teimlo, blasu ac arogli. Mae'r Efengyl Gristnogol yn ein gwahodd ni i gwrdd â Iesu drwy ddefnyddio pob un o'n synhwyrau ni. Yn ein darlleniad heddi o bennod olaf Efengyl Luc, fe glewni'r hanes am yr Iesu byw atgyfodedig yn ymddangos i'w ddisgyblion. Ac wrth wrando ar yr hanes, tybed a wnaethoch chi sylwi bod y disgyblion wedi cael cyfle i weld Iesu, i'w glywed e, i gyffwrdd ag e, i arogli ac i flasu gydag e hefyd. Oedd y disgyblion yn trio gwneud rhyw fath o synwyr o'r newyddion syfrdanol fod Crist yn fyw. Yn trio gwneud synwyr, trio gwneud sens o ddigwyddiadau'r diwrnod cynt. A'r ffordd orau o wneud hynny wrth gwrs oedd i siarad â'i gilydd, i rhannu teimladau â'i gilydd ac i rhannu stori. Wedi Iesu ddioddef y fath farwolaeth erchyll ar y groes, mi roedd y ffaith fod Iesu wedi weld yn fyw yn sicr yn destun siarad ymhlith y disgyblion, a oedd wedi syfrdanu gan y newyddion. A thra bod y disgyblion yn rhannu storïau ac yn cheisio prosesu'r cyfan oedd wedi digwydd, be ddigwyddodd? Fe ymddangosodd Iesu hun yn eu misg nhw. Ac fe ddaeth pob un o'i synhwyrau yn gyfryngau i ddod i nabod y Crist byw ac i ryfeddu i fod e'n fyw. Yn gyntaf i gyd, y gallu i gweld. Gyda'n lliged i ni'n gweld fel arfer yn dyfe. Ond beth am ligad i disgyblion y diwrnod hwn? Yn sicr mi roedd na dristwch yn ddyn nhw siŵr ac yr wyddon o ofn hefyd. Ond wedi dweud hynny, ond i fradychwyd y disgyblion gan eu lliged eu hunain. Yng nghanol y sesiwn mewn drafod ar hynny straeon personol am ddigwyddiadau'r wythnos cynt, yng nghanol y seiadu, fe ymddangosodd Iesu yn ei canol, a'r disgyblion yn ei weld yno yn aros o'i blaenau, ond yn ei rhyfeddod, yn meddwl taw ysbryd ydoedd. Yr oeddent yn tybied i bod yn gweld ysbryd, medde'r hanes yn Efengyl Luc. Hyd yn oed ym mhresynoldeb y Crist byw, mae'r disgyblion yn parhau i gael trafferth i brosesu rhyfeddod y foment drwy ddyfynnu ar eu llygaid yn unig. A'r unig ffordd maen nhw'n medru gwneud unrhyw synwyr o gwbl o'r hyn oedd o'i blaen nhw, oedd drwy ddweud eu bod nhw wedi gweld ysbryd. Efallai bod ar y disgyblion, fel sydd arno ni hefyd angen, mwy nac un synwyr i gadarnhau'r rhyfeddod gwyrth yr atgyfodiad. A dyma ddibynnu felly yn ail ar ei cliw. Doedd gweld Iesu yn amlwg ddim yn ddigon. Oedd angen i glywed e hefyd, oedd angen clywed i lais e a chlywed i eiriau fe. Oedd angen iddyn nhw glywed i lais a phrofi eiriau heriol, y geiriau roedd y disgyblion mor gyfarwydd â nhw. Tangnefedd i chi, meddai Iesu wrthynt. Tangnefedd i dywelu meddyliau, a thawelu'r holl fwrlwm o wybodaeth a dyfalu oedd yn digwydd o'i mewn wrth geisio gwneud sens o'r hyn yr oedden nhw wedi brofi. Oedd ei meddyliau nhw ar garlam siwr o fod. Ond fe ymwelodd Iesu â nhw gyda'r hyn oedd yn gyfarwydd iddyn nhw, drwy herio. Fel y bydd fe herio ar hyd blynyddoedd i cyfeillgarwch drwy ddweud, pam yr ydych chi wedi cynhyrfu? Pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau? Gwyliwch fy nwylo am traed. My fi fy hun. Falle bod eu llygaid wedi brydychu a chwythau'n credu bod nhw wedi gweld ysbryd, ond wrth glywed i lais, mae'n ymddangos fel petai nhw'n dechrau deall. Fe allwn ni ddychmygu Mair yn clywed Iesu yn galw ar ei henw ger y bedd gwag, ac iddi feddw'r tair garddwr oedd yno'n wreiddiol. O glywed i lais, dyma Mair yn ei adnabod. A felly hefyd y disgyblion gyda'i calonnau ofnus a'i meddyliau ar garlam, yn arafu ac yn ymdawelu'n ar y bach
o glywed llais cyfarwydd Iesu. Ac eto roedd gweld a chlywed ddim yn ddigon iddyn nhw, ac roedd Iesu'n gwybod hynny'n iawn. A dyma fe'n annog y defnydd o un arall o'i synhwyrau. Dyma fe'n dweud wrth y disgyblion, gwelwch fy nwylo am traed, my fi fy hun, cyffyrddwch am i. Cyffyrddwch am i. Cyffwrdd. Maen nhw wedi weld e, maen nhw wedi glywed e, a nawr maen nhw'n cael y cyfle i gyffwrdd ag e. Ond chi'n gwybod beth? Maen nhw'n dal i beidio chredu'n iawn. Be mae'n cymryd felly i'w gael nhw i gredu yn atgyfodiad Iesu? Falle allwn ni ofyn yr un cwestiwn i ni'n hunain ambell waith. Be mae'n cymryd i ni wybod a chredu ac i adael i'r gwirionedd bod Iesu wedi atgyfodi i wneud rhyw fath o impact ar ein bywydau ni? Be mae'n cymryd, dwedwch? Mae Iesu fel petai yn symud o'r hyn sydd yn abstract i'r hyn sydd yn bendant. Hynny yw, mae gweld a chlywed yn synhwyrau sydd y tu allan i ni mewn gwirionedd. I ni'n gweld y byd drwy llygaid, a mae'r gweld hwnnw'n cael ei brosesu gan ein meddwl mwyn i ni fedru gwneud sens o'r delweddau ni'n gweld. Ac mae clywed yn debyg iawn yn dywe. I ni'n clywed synau o'n hamgylch ni, ac eto mae'r synau hynny'n cael ei prosesu gan ein meddwl mwyn i ni fedru gwneud synwyr o'r synau hynny. Ond mae cyffwrdd yn golygu ein bod ni'n mwy involved rhyw ffordd. Mae'n synwyr llawer mwy personol. Ac mae Iesu'n gwahodd ei ddisgyblion i berthynas bersonol ag e. Mae'n siŵr gen i bod Iesu a'i ddisgyblion wedi cyffwrdd ei gilydd ar sawl achlysur yn ystod blynyddoedd ei weinidogaeth ar y ddaear, cyffwrdd wrth weddio, cofleidio ei gilydd ar ôl bod ar wahân ac wrth gyfarch ei gilydd. Ond yma mae'r Iesu atgyfodedig yn ei gwahodd nhw i gwrdd ag ef, a hynny mwyn ail greu ac ail selio'r berthynas bersonol o'i rhyngddynt. Wrth gyffwrdd â Iesu, mae'r disgyblion yn cael profiad newydd ac yn teimlo ryw lawenydd newydd. Ac eto, mae angen mwy arnynt. I bod nhw'n gallu weld e, a'i glywed e, a'i gyffwrdd e, roedd angen mwy eto. A oes gen i chi rhywbeth i'w fwyta yma, meddai Iesu wrthynt? A dyma nhw'n estyn darn o bysgodyn wedi rostio iddo fe. Sawl gwaith cyn hyn tybed y bu Iesu a'i ddisgyblion fwynhau llon plat o bysgod wedi rostrio a ddaliwyd mwy na thebyg o fôr Galilea. Does dim dwt i bod nhw wedi eistedd o amgylch y tân ar sawl achlysur, wedi dwyrnod caled o waith, ac arogli gwynt y pysgod yn rhostio dros fflamer tân. Ac mae'n siŵr gen i bod yr arogl hwnnw wastod yn atgoffa'r disgyblion o'i cymdeithas ac o'i cyfeillgarwch gyda Iesu. A mae ambell i arogl, mae ambell i wynt yn ein tywys ni nôl i adegau arbennig o'n bywyd, ynddi. Mae gwynt y binwydden bob amser yn atgoffa i o nadoligau fe mhlentyndod ac ogle'r goeden y dolig yn llenwi'r tŷ. Byddai'n merched ni pan maen nhw'n fach yn dychwelyd adref o gartref y rhieni, ac yn aml yn dweud gyda rhyw anwylder hyfryd yn ei llais, wy'n gallu gwynto tŷ mamgu a tad cu ar y nillad i. I Iesu a'i ddisgyblion, roedd oglau y pysgod yn rostio yn dwyn i gof y troion y bydd nhw rhannu bwyd gyda Iesu pan mewn perthynas agos ag e, ac yma eto yn cysylltu o'r newydd ar Crist byw. Ond oedd yr ogli'r pysgod ddim yn ddigon chwaith. Aeth Iesu ati i'w bwyta, i'w blasu. Gweld, clywed, cyffwrdd, arogli ac yn olaf blasu. Mae Iesu'n defnyddio'r 5 synwyr yn dywe yng nghwmni ddisgyblion. Ac mae lle gredu taw'r act o gydfwyta a wnaeth yr atgyfodiad yn wirionedd mwyaf real i'r disgyblion.
Ac mae rhywbeth i ddweud dros rannu pryd o fwyd ac eraill yn dos e. Pan fyddwn ni'n cwrdd fel teulu neu fel cylch o gyfeillion yn ymhrofiad i ni fel arfer yn cwpla lan yn cwrdd yn y gegin. Ac mae'n rhyfedd pan ni'n awyddus i ddod i nabod rhywun yn well, hyn ni'n gwneud cyn y cyfnod clo, wrth gwrs, oedd i gwahodd nhw i fwyd, neu gwahodd nhw i de, neu cwrdd nhw am baned a chacen yn y dre. Mae cydfwyta yn golygu yn Saesneg quality time yn dywe. Cyfle i rannu meddyliau, teimladau, breuddwydion a gobeithion. A mae'n dristwch mawr gen i ddysgu heddi bod nifer o deuluoedd ddim yn cydfwyta o amgylch y bwrdd, ac yn dewis eistedd flaen y teledu yn lle. Gobeithio'n wir nad ydyn ni'n magu cenhedlaeth newydd sydd ddim yn gyfarwydd o rhannu pryd fwyd, eistedd gyda'i gilydd o amgylch y bwrdd. Achos nid yn unig ydyn nhw'n cydfwyta, ond fanna o amgylch y bwrdd, o amgylch y pryd bwyd, i ni cael cyfle i rhannu'n teimladau ni, rhannu straeon y dydd a thrafod yn dyfe. Dros fwyd yn aml, y mae pethau mawr bywyd yn cael eu trafod. Ac mewn un ystyr, mae Iesu yn yr olygfa hon gan Luc yn rhoi cyfle i'w ddisgyblion ddod i'w nabod o'r newydd, y Crist byw, dros bryd o fwyd. Beth sydd gan yr hanes rhyfeddol hwn i ddysgu ni felly? Wel, efallai fod yn dangos i ni cymaint mae Iesu'n dymuno ein bod ni'n dod i'w nabod ac i'w dderbyn o'r newydd, y Crist byw atgyfodedig. Gweld, clywed, cyffwrdd, arogli a blasu. Ein gweddi yw y bydd i'r synhwyrau sydd yn eiddo i ni i gael ei defnyddio fel yr rhai disgyblion gynt, i rhannu y mawredd a rhyfeddod atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.